Nilip BJP Mondol asai hem along mei kangnipon. Pini Jakhong achiklo niphai 9 arni Recho Mili tovar kokthom kachekok mate Nilip BJP Mondol asai hem along kechengsi Mondol Executive amei ingnipon. Bangso amei Nilip BJP Mondol Committee ameiphu Bapuram Teron pensi mei chephaiphupon. Mei along kachetongdun Nilip MAC Pabitra Rongpi, Nilip Mondol Prabhari Simeon Phangcho, a polling station tin pen local committee ameiphu chunbang pen chenglok BJYM Mahila Morcha atum ta chetongdunsi mei ardi pidun. Chiklo 3 pen ephong executive amei kangnipon cheng along Simeon Phangcho pen kaningjepon ke penang an a polling station kejapon atum kedamtang MAC anghoi kilik ahut sai keklem kepangkre do pusi alanglihin pen ningjepon. Lasi non kevangji MP anghoi kilik ahut koson pen keklempon nangji mate kachepahaipon pame thekji aphan lamthe chethanponsi mesen pen mei pachunpon. Nilip pen Biren Hanse report, News 7 North East. Kechengsi neli arat do-an klemrapet jirpo jirpi kethe keding do-an aphan neli pei purun po purun sorkari gaonbura sarkaman do-an aphan neli akiru pi kangtuk pini ning chingduklo. La-an ahirjume lapen kerap neliphan nangpilo lapen kadokave neli arat ahirjume pen puthot phongni phong setame mesen pen mesi chepahaidun longlo, lasi neli ning aklong pen atum aphan neli akiru pilo. Tangte sir, Nilip along je kedamtang la election along ke ahut, pangphu kangvai ahut, Nilip along ke rigging vote pensi chepahaipon BJP atum pu penang an asongja atum ningje, laso aputhak klardak pen than. Nilip along ke pakta rigging vote ave. Sob genuine lake methang atum, methang amen kedo atumsi methang atumsi chijoklo lapen Nilip along ke lason abirta ke lason alam ke klangte lang, neli arjulongle lang. Pen rigging a vote pu abang ke arjulongle pen lang. KAAC along batai hini an aphong nangli ini dolong tanglo. Lasi non aphong abang ke hem kelongdunji lapuson nangli ning kachethe do ma? Lake high command atumsi mathapo. Lasi high command atum, ilitum kehai CEM sir dolo, lapen Chief Minister kehai atum dolo, MP kehai atum dolo, MLA kehai atum dolo. Ilitum along 26 MAC do, si 26 MAC along 26 ta haiponlo, leadership of ilitum Doctor Tuliram Ronghang alangli kejapon, labangso Team Karbi Anglong BJP ilitum 26 ahomosti along ta itum chepahaipon longlo, lasi 26 along setame ilitum EM ke bang ko-an lo, bang 14 vetji. Lasi bang 14 angbong konana homosti si EM piponji ma lake high command atumsi latumsi, alangtumsi mathapo lapen koson pensi klemji ma, planning kosonsi alangtum koriji ma lake high command aridengsi dolo lake. BJP along ke akimi aban ko ave. Heba komatsi kam keklem an hala ke solor ko abor lo. Akimi aban ko BJP lo. Sir, nangli pini dak neli mondol committee along nangkangri alamthe asap thanpo ita. Neli ke dak mondol prohari lo, pining pen 2008 pen pini anlo. Lasi nelitum Leon Thom pen executive meeting dolo. Lason pensi pini sitame lason pen executive meeting lo. Penang pata MAC election kehai pen ke pini first executive hisap lo. Lasi kevangji arni party ahin pen kopi pisi KCC kejedang pon nangji ma, pen party atum kosonsi klem pon nangji, klem pon nangji ma la kadokave alam dak nelitum chethan tha. Lasi kevangji arni MAC, MP ta election nanglelo. Laso aphuthak sitame itum ako itum asong atum chehajak pon cheng. Anparta Nilip along EM kave ningkan 23, ningkan 30 ni dopo. Lasi laso pen ajok penang kapaphi hup lapuson ta dolo. Lasi non aphoi ke kehai Pabitra Rongpi aphan EM arpuni piponji puson council along chingvai pon do ma? Lake nelitum party atum ke an chinine, athema high command atum komat aphansi decide ma, alangtumsi decide po. Athema nelitum ke party along arpu pina. Lake alak politically along nang duty. High command atum kopi ma decide. Nit neli as a prohari, neli prohari sapen ningje ingtung, ahok lo tema, neli bahavar ke EM kave. Penang ningkan dolo. Neli hoi benta chiniriji je neli aphan ke non EM pi pon ke mission ni bab.